Kayaknya pakai pamir hitam. Nuri, Nuri. Ya, Nuri besok mau makan apa? Mau makan cabai sama pisang. Cabai tidak? Iya. Makan nasi. Enggak, Pamir, saya doyannya cabai sama pisang. Nuri, Ya, Nuri betah nggak di sini? Suaranya merdu ya. Dekat sekali, Pamir. Pak Amir ngomongnya sama itunya berdua-dua ngomongnya Aleman. Idenya katanya jangan jangan ayam ayam, katanya iyang aja, iyang aja. Ah, gitu siap. Kalau Iya. kata kita tidurnya jangan malam, siang Siang aja. Kunci. Apa yang dipegang, kuncinya apa tangannya? Apanya? Yang dipegang kunci apa tangan? Bisanya kunci. Bukan bisa ngerusakin, Pak. Yang dipegang kunci apa tangan? Yang mana lah? Yang Bapak suruh. Bodong pegangin. Saya pegang kunci apa pegang tangan? Jadi hansip baru seminggu udah bengal. Nih, Jawabannya lain mulu. Nih pegang nih. Untuk pegang tuh, lu tuh lihat tuh kan ada bau tuh. Tuh, gimana? Jongkok apa kelihatan tuh? Jangan marah-marah, Pak. Gue heran mau main tuh bang sampah segini aja. Orang kebangan. Orang kebangan juga. Jadi kagak berarti yang mabla kaya. Dikit. Masa orang lain ngepel, itu kotor begitu juga. Dikit-dikit pada balangkai. Ntar-ntar pada balangkai. Bukan. Pak Bodong mau nggak kalau lagi ngepel terus diinjak-injak kotor begitu? Ya kagak mau gue juga. Buang itu pakai nangis emang. Urusannya si Mali. Pada kumpul benar ya? Duduk. Pada kumpul amat. Ya, sama temen salaman. Gue nyamper tangan dia. Bang Mali duduk. Bang Ali. Lu sirik aja lu Mali. Tumben nih rombongan datang. Biasa, di samping silaturahmi ada tujuan tertentu. Oh, tujuan apa tuh? Ada saya. Orang juga tahu ada lu. Gitu. Begini, Po Ati. Iya. Saya dari ke kelurahan itu mendapat instruksi dari Bapak Lurah bahwa dalam rangka ulang tahun Ular bulu. ulang tahun Kampung Bengek yang ke-200 200. Iya. maka kelurahan akan membuat kontes. Oh, kontes. Kontes mirip bintang. Bintang. Oh, seru tuh. Ini bersedia apa? Yang penting antara Enda, abang, antara abang saling pengertian. Terus Mali. Terus aja. Hidup berumah tangga kan yang penting. Terus aja Mali terus. Gimana sih Pansip? Mali lagi nerangin kenapa sih? Nerangin apaan? Nerangin itu malah lain urusannya. Deh kasih tahu nih. Lomba mirip bintang. Maksud saya begitu. Jadi Jadi apa sih sulitnya? Kalau Boleh terus deh. Ini rambut enggak juga kumis pilih aja. Ya, Nah, jadi silakan, silakan. Saya mau catat namanya. Namanya. Enda Permata Hati. Mirip si manis, lebih mirip ini jember. Gitu. Kalau gue cakep begini dulu, tapi gue bilang gue lihat itu. Wah, begini cakep. Mana? Nah, ini. Hah, kenapa begitu sih? Sini, sini. Sebel banget. Aja kok. Cuma ada kayaknya nanti dimarah-marahin. Ini bener sama orang tua. Enak aja lo. Bukan mau dadan mau usaha, siapa tahu kita dapat TV. Kan enak kita nonton rame-rame di sini. Oh, yang begitu ikut kontes. Nih. Baru cakep. Emak juga cakep. Kok cakep tahu? Kapan? Dengan Empok, Empok ikut, boleh ikut, Pok. Nih, empok ibarat mobil nih, Mercedes. Nah kalau gue. Mobil bus tingkat. Ini gua apaan? Jadi ansip ngapa apes amat gue ya? Nggak pengen jadi ansip, pengen. Udah jadi ansip, meraratnya seumur-umur gue dulu. Bang, lu sih nggak usah bilang enggak. Oh, orang tahu muka lu tampang susah. Wah, gue kepret copot pala lu. Ini tampang susah, ketahuan. Ya, uratnya. Urat gua apa? Urat lu urat apa? Urat badak lu. Kalau urat miskin, biar gimana juga dari muda sampai tua miskin terus. Kalau urat kaya? Urat kaya dari muda begitu melek juga udah rumahnya udah bagus. Kaya aja ya. Nah, Kalau urat garap, nah ini. Nah, menghina. Bukan yang hina, kenyataannya ngomong. Soal susah sih bukan lu aja dong. Ah. Gue juga mana di rumah tau nggak? Ah. Bini gue mau beranak. Abang beranak? Bini gue. Ya. Terus rumah kebocoran. Lah bini mau beranak dibilangin gua emang gua dukun. Udah sering kebanjiran. Mana banyak tikus. Syukur, syukur, syukur. Bagaimana kurang susah? Lah iya emang susah juga lu merarat juga Nur. Ya, Makanya. ya seri lu sama gua mah namanya. Jangan takut. Heeh. Setiap bulan bunganya 40. 40. Ya, 400, 400. Ya, 400. Lu mau nggak? Kalau mau boleh, kalau enggak nggak apa-apa. Saya Lu cuma kalau mau udah berhenti dagang, ini aja jadi hansip. Ya, kesian. Dagang. Iya, ya cuma tinggal terserah bijaksana bobokir dah. Hitung-hitung nungguin umur. Tuh, nih, ini bapak panjang kalau begitu sama yang miskin. Dapatnya? Giginya. Ah, rumah punya kan? Ya, rumah punya pak. Iya, Pak Tombel punya. Ya, saya biar kecil-kecil juga rumah sih ngontrak. Udah nggak apa-apa. Ngontrak ya pak. Tapi jangka 3 bulan uang saya harus pulang kembali. Semuanya? Iya. 2 juta? Iya. Bunganya sama biangnya? Iya, 3 bulan bunganya pokoknya pulangin. Oh. Ya. Ya, bisa. Kalau nggak sanggup, rumahnya saya beslah. Bisa pak, bisa. Mudah-mudahan aja ketemu rezekinya. Beslah apaan? Lah, ilah beslah masa kagak tahu beslah? Apaan? Nah, rumah satu dibelah 2 tuh. Lah, kalau. Wah. Bisa pak, bisa pak. Bisa, bisa. Bisa. Sanggup. Namanya siapa? Saya Pak Bodong pak. Dari kecil bodong? Enggak, udah gede mau menjelut. Yang bodong besar pak. Bodongnya? Iya, iya. Rumahnya berapa kali? Anu? Ya, 6 kali 24. 6 kali 24 berarti... Berikut jalanan udah segala belakang. Nanti anaknya sekian ya. Iya. Nah, siapa? Saya. Tompel? Nur. Nama saya? Iya, Nur. Udah ada tompelnya aja. Iya. Tompel aja, tompel. Nggak, Nur Tompel. Nur Tompel. Tapi jangan pakai Bram, Pak. Ini nih, baru kita nih. Nanti uangnya gini aja dah. Heeh. Saudara datang ke kantor saya. Kantornya di mana, Pak? Masa nggak tahu? Ya, kalau saya tahu masa saya nanya. Lurus saya di sana. Heeh. Nah, di situ ada kober. Iya, iya. Nah, di sebelah itu. Oh, kantor Bapak. Itu keramat. Nah, kita muja di situ, Nur. Dari situ turun ke bawah. Oh, turun ke bawah. Iya. Ada turunan. Nanjak ada empang. Heeh. Di situ banyak gubuk-gubuk. Oh, itu di situ kantoran Bapak. Lah kena amat kita. Rumah saya mah di atas bertingkat. Oh, yang tinggi. Tuh tinggi, lihat ada merek di depan. Heeh. Rumah Pak Bokir. Itu rumah camat. Lah ini dia rumahnya di mana? Apa nyampe sih ke rumah Pak? Di sebelah itu. Tanya aja di situ. Sebelah rumah Pak Camat. Iya. Bokir. Iya. Rumah Pak Bokir. Nanti saya datangnya ke sana ke rumah Bapak. Iya, iya. Iya, Pak. Bersedia kan? Saya bersedia, Pak.